Manipuri leiriba Santi oidaba phibam asi laksinduna Santi purakpaga loinana hanagi phibamda halaknaba hotnaba yamna mathau tai. Santi hanjilaktuna hanagi phibamda halaknaba hotnabaga loinana malem masida achauba issue oiduna lakliba mahoksagi phibam hek ngamliba makai kahendana thamnaba hotnabadasu akanba miyeng changpham thoi. Mahoksagi phibam kahendana thamba amadi Manipura Santi puraktuna hanagi phibamda lehenbaga yamnasu mari leinai. Prime Minister Narendra Modi na mahaki thagi oina puningi warol miyam da thambada yamna toina panba wafam singi manungda mahoksagi khal kahendana thamba haibasisu amani. Mahoksagi khal haibasidadi Manipuradi achauwa issue ama oire. Manipurgi apunbagi saruki sada marfudrani thoiromdi singni. Sing asi cowboy singna sagol tongduna koina satpa western world gi marukopa sing amadi laikang la sing adu natte. Manipurgi singdi uwana pungsuk sukpa mafam haibadu oiduna lakkibani. Hairuraga saudi saurakani haibabu mapu nate haiba wakal sienba manba miyoi purup kharana umang makai loina koktatli. Mising hengalakpagi yung kai sadaba yadabagi saba amadi sana thaknaba polam sing puthoknaba lau singubadagi hendoklaga pungkok koktoklaga tum amadi chemical mayam saisilaga popi pambi thazille. Asigumba thong sing asidadi Manipurgi singdi oiri haibabu hanagi uwana pungsuk sukpa sing adudi oidre. Senjau paiba sakti leiba drug cartel singna popi puthoknaba mafam thirakpada Manipurda mafam ama phanglakpa marakta lairabana masing henba lamdam asida singmi singidi popi thabadagi hena komna sen phangba leitre haina khanduna popi thabada mai onsinnari. Popi haiba simaktabo apaba thabakta sizinanaba natte kanidagi hauraga nisa oina sizinaduna malem masigi masing yamlaba naharol simbu manghaliba polam mayam sungbada popi sizinabani. Maramaduna Manipurda singi umang kokthokpada manghaliba asi mawong anidani. Malemgi naha oiriba simbu manghaliba nisa oina sizinanaba polam sing puthoktuna malemda hu pijabaga malemgi oiba mahoksagi khal kahendabagani. Prime Minister Narendra Modi na hanna haiduna lakiba isingi haurakpham yokhatkadabani ising ningthina sizinnagadabani ikangi matamda sizinanaba nong churingai matamda ising yoksindana thamgadabani haibasi Manipuradi kanamatana tadabagum tauri. Wafam amadi leitaba nate Manipurgi turel singi haurakpham oiriba mafam punamaki umangsing popi pambi thanaba kokthokpamakti natte miyoibagi hena karamba tangai padana sinadaba yadaba amadi atai maram singdagi turel maru yauna mafam kyada uwa pangyanda yanthatli. Uwa pangyanda yanthatuna pamlau ubagi thabak phatte haiduna terrace cultivation da mai onsilabasu atopa maram singda maruina popi thabada umang wamam tumna koktholokpa sinadi nong tarakpa matamda chingi leibaka loinana ising pumnamak sentharaktuna nong hek tariba makai isau hekta thokle. Umang wamang ngakta ngairabadi mahoksagi oiba mongda nongi ising leinungda changraga nong tadraba matamda ifut oina tapna tholakadaba adusu leitre. Umang wamang koktoktuna mahoksagi khal kaitharaklabanina Manipura nongju nungsagi mongsu hanagi natre. Nong taradaba matamda pangtada taraga longmi singna nong tarakpa khaurangna ngairakpa matamda taraktre. Yamna samna popi thanaba amadi atai maramgi umang wamang pangkokto kokthokpana mahoksagi phibam amadi mahoksagi khaldadi sathina sohalle. Manipuradi umang sing paktakna kokthokpa haibasi nakan animak maya panba thangumbani. Maya amana mahoksagi khal kaitha handuna male masi thawai panba singna matam sang leiba yaba mafam oiba yahandabada mateng pangsinba amadi atopa maya aduna malem asigi miyamda maru oina inkhal agliba naha singda hugi masak oiraba nisagi polam sing pijabani. Afaba amatasu oidaba thabak asida kana gumba purup kharana yamna thawai yauksaliba asi karigino haibadu yamna munna khantaba chummi. Madudi nataduna purup amana atopa purup amagi lam karamba oina tahannaba honabada malem masina khangna natraga khangdana akhuba wakhalonda tongsinduna purup amabu lana adumak uduna leirabadi afabadi sungoi oirakloi. Afabo oirakloi haibasi Manipur khaki wafam natte Manipura purup anigi marakta mungnambagum tauriba asida matam sangna changlabasu changna loisinkhigani. Adubu umang wamang kokthokpana piriba polsing asidi malem masina matam sangna mayoknaduna leigani. Karigumba pangkokto koktokpa thinghogdaba tarabadi hena awaba phibam ama malem asina mayoknaduna leigani.
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯁꯣꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯄꯪꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯒ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯍꯧꯔꯣꯏ ꯆꯩꯁꯨꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ